Bebaosan dané Wayan Tamtam sareng raman dané, wengi petengé punika nénten kucapang titiang, sakadi mangkin. Iya, beli takon. Semeng sampun kocap nampi Waluya dadatan pingan kawéntenan ortin dané Wayan Tamtam sareng raman dané. Sampun barak kelod galang kangin nerter, kocap sampun nampi sakadi mangkin. Mémé bapa nyané osah. Waluya géwar rasa raman dané luh kelawan muani, osah rasa manah dané mamargi sakadi mangkin. Ban lajure tidong gigih. Né té méméné, mai té malu puakin bapané, né panaké ada makeneh lakar masesentok, duréh déwéké lacur tané kelen tiwas dongkang rasané majani, apa anggon makelin pianaké to méméné? Kanggon mamakelin. Sawiréh déwéké tiwas nistaning kelen tara munyin bapané tara tunian, apa-apa anggon mamekelin pianaké, apa lakar anggona mabebuat rasa di jagat Mesir ento. Nane? Kapisaga lanang wadu. Nglantur ulengan pabargan dané I Wayan Tamtam, luh kelawan muani, mangkin kapisaga ring tetangga-tetanggan dané. Ipun nunas ulengan bekel. Néné lanang olih jaran. Kémaon raman dané sané muani ngamolihang sané kawas ajaran sarin-sarin tatwa, sarin-sarin agama, tunggangan rasa polih dané sakadi mangkin. Néné eluh olih kulambi. Yén ulengan mémén ipuné puniki polih sané kabaos angkeb kulit, baju, sarin-sarin tatwa, sarin-sarin aksara, pateh naler kawéntenan dané. Saking patut pada manyandayang awak. Waluya nénten wénten binana reraman dané luh kelawan muani jaga ngetuhin pianak dané puniki Wayan Tamtam jaga masentok ka jagat Mesir Pura.